musoolu ka a dii bankoo la, puru a si bankoo senelaalu nafaa, i ka a ke ɲaameŋ, aniŋ a keta ɲaadii le. Bii Janneh Commission be wo bee seneyandiŋ damma le. Aniŋ commission baa fanaŋ to moolu naata jee, meŋ i ka a fo a ye Bala Jaasi, a fanaŋ na kompinoolu aniŋ Gamtel la kuwolu laata ɲaadii le. Wo fanaŋ bee lonta ɲiŋ commissionolu to, ali bula n nooma doroŋ, ke Janneh Commission naata le. Foloo foloo, n si Janneh Commission ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, a be yitandiri ke la former president na daajikoolu ye a ye laa ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko ka jamaa moolu sondomoo ɲaami baake, a la keeɲaalu to, Ablaye Thiam ye a fo, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la n na jamaanoo. Wolu naata Janneh Commission ɲaatiliŋo la. A ko former president Yahya Jammeh a ka moolu filindi baake, a ka saatee moolu jaakalindi le, surtout mennu be baadaariŋ. A ye ɲiŋ seedeyaa kuwo dii meŋ be dendiŋ, i ka neema feŋ meŋ simbaa daariŋ, meŋ ye a loŋ ko former president Yahya Jammeh buloo bulata jee. A seedeyaata ko de, sindiroo ka ke wo dulaa to le. Aduŋ wo ye a saabu, aduŋ moo doolu le wo saabu, 2012, mennu ye a fo a la kundaa ye ko de, itolu niŋ sampuroo doolu naata, i ye mennu futandi a ma. A ye ɲiŋ yitandi fo commission la de, a te deŋ noo la wo kibaaroo doroŋ na, bari fo a si taa jee. A tententa ka a yitandi i naata luŋ muta, bari wo maŋ ke. A ko de, ɲiŋ mansakundaa meŋ be jaŋ, wo ye safeeroo ke a la, puru ka sampuloolu yitandi, sampuloolu futandi i ma. Caam ye ɲiŋ fo de commission ye de, a taata jee le, aduŋ a ko a naata muru naŋ, a ko a naata a la ripootoo dadaa, a yitandi faŋ ko de sampuloolu meŋ ye taa dii mansakundaa la, m be temboo meŋ to, a ko a maŋ a loŋ wolu bota naŋ daameŋ. Bari a tententa ka a yitandi faŋ, a ye yaamaroo ke puru moolu si la, investorolu mennu si paree ka i la naafuloo dundi jee, i si naa ye duŋ a kuwo to. Wo temboo le, sampuloolu meŋ ye taa nuŋ, wo taama, wo beroolu meŋ ye taa nuŋ, ye i yitandi a la. Aniŋ a ko i mulunta le, ate ɲaa ye mennu je nuŋ to, janniŋ wo teema, aniŋ a seedeyaata mennu la, aniŋ i ye mennu yitandi a la saayiŋ, biriŋ commission ye wo yitandi a la, a ko haa i mulunta le. A yitandi fanaŋ ko de, suuloo bi jee le, ka wolu ko seedeyaa puru ka i kotobo foloo wo sampuloolu. A ye commission kalamutandi de, a ko a te a fo noo la, fo i si jare noo meŋ na, niŋ i be kotobo la, wo kodoo si depansoo si kaaɲaŋ meŋ na. Bari a yitandi ko, a ko, i maŋ sila taamandi foloo, meŋ ye a loŋ ko wo le si a yitandi i ye mennu siŋ noo Badari mining site. Caam ye ɲiŋ fo commission ye de, ko Touré and Brothers ye ɲiŋ fo i ye ko itolu lafita pameetoo la puru ka taa wo dinkiraa to. Ko wo saabu le i naata pameetoo dii i la. A ye ko wo koolaa le i naata soojaroolu taa, soojaroolu ye Badari la wo dinkiraa bee muta, i ka neema feŋ siŋ daameŋ. A seedeyaa ko de, a ko niŋ moo kuŋ kiliŋnaalu ye dookuwo ke le, puru ka testeroo ke wo beroolu la, ka neema feŋolu meŋ siŋ Badari. Wo ɲaa wo ɲaa i ye ɲiŋ fo a ye ko, wo beroolu meŋ ye a loŋ ko i ye taa Badari, i ka i ke noo ɲarandiri feŋolu ti le, i ka a meŋ jewelry. A ye wo confirm le, a ko haa, wo mu tooɲaa le ti. Wo temboo le, commission Sainey ye a fo ate ɲiŋ Abdoulaye Caam ye ko, fo bankoo foota kodi la wo sindiroo to le baŋ, biriŋ Yaya Jammeh ye moolu bula ka taa neema feŋolu siŋ Badari? A ye i daŋ ko ate ɲiŋ Abdoulaye Caam, a ko a be koleyaa la baake, ka a fo bankoo foota kodoo meŋ na jee. A yitandi ate Caam, a ko ate Mister Caam, a ko fo i ye wo kisikisiroo ke foloo, wo feŋolu meŋ ka siŋ jee, wo neema feŋolu, i jareta joli le la, i la value mu joli le ti. A ko bari aniŋ fanaŋ, fo i ye waafi, i be waafi kaŋ, i ye marché soto baŋ, i si waafi daameŋ. A ye ɲiŋ laa jee ko de, a ko, wo duŋ fanaŋ, i ye je, a ko koto meŋ ti, wo le mu ka a je ko, ɲiŋ beroolu mennu ye a loŋ ko, i ŋa ke ɲeli ɲeli, mbaa i la, niŋ ko mu beroolu le, beroolu meŋ ye a loŋ ko, i si ke bere fort le, i forta baake, a ko wo tumoo le i si wo seedeyaa. Koteke, i ye a fo ate, Mrs Bensouda ye a fo ate ɲiŋ Abdoulaye Caam ye, ko former president, a ye sanji jamaa le taa, a be neema feŋolu siŋ kaŋ Badari mining site. Wo fanaŋ ye wo fo a ye, ka a yitandi a la ko, former president, a maŋ tara kenseŋ ke jee de, a be neema feŋolu siŋ kaŋ sanji jamaa Badari mining site. Moo kiliŋ fanaŋ i ka a fo a ye Jaawo, meŋ naata a maakoyi commission to. Wo ye ɲiŋ fo ko, a ko moolu laata ɲiŋ na ko, ka neema feŋolu meŋ siŋ jee, wolu mu beri le ti, beroolu le mennu ye a loŋ ko, i foorita baake, i nafaa warata. A ko former president, a na wo koolaa le, a naata soojaroolu kii jee, ka wo dulaa mara, meŋ mu Badari la wo neema feŋolu ka siŋ daameŋ. Mennu ye a loŋ ko, i be a loŋ ko, mennu maŋ a loŋ i ka meŋ siŋ jee, wolu maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee, bari a ye soojaroolu kii jee ka jee mara. Mister Jaawo ye ɲiŋ laa jee faŋ, ko a te a fo noo la fo i be meŋ siŋ kaŋ jee, fo i futata wo beroolu ma le baŋ? A ko bari itolu ye i la ripootoo dadaa le wo kuwo kamma. Wo temboo le, kayitoolu meŋ be dendiŋ wo neema feŋolu sindulaa la, i ye a marke, i ye a tampe, a keta Janneh Commission bulu seedoo ti. A be tenteŋ na la seedeyaa, Caam ye a seedeyaa ko de, a ko i lafita dookuulaalu le la wo dinkiraa, i ko i lafita dookuulaalu le la wo dinkiraa to, puru i ye i muna faŋ la, aniŋ puru i ye tankoo soto. A ko bari ite lafita a la wo le ɲaama. A ko bari Yaya Jammeh la jikoo kaŋ, a jikoo niŋ a maaɲaa kaŋ, a ye ɲiŋ laa jee ko, geology department lafita kuu wo kuu niŋ a be ke la, a ye taama siloo niŋ luwaa la. A ko bari ate la daajikoo kaŋ doo wo maŋ ke noo. A ye a yitandi ko ɲiŋ maŋ ne maakoyi, bari former president a ka semboo le taamandi doroŋ, a be neema feŋolu siŋ kaŋ Badari. A ye a yitandi ko de a maŋ a loŋ wo sindiroo meŋ ye a loŋ ko, a maŋ a loŋ ko wo sindiroo be loo la le. Bari a ko ate ye a loŋ ko wo sindiroo te labaŋ na. Bari dookuulaalu meŋ be jee, ate former president buka i joo. Caam ye ɲiŋ yitandi kaŋ, a ko former president Yaya Jammeh, he was given license, i ye lansinoo dii a la le. Bari a ko wo kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko, ate le taa mu wo dinkiraa ti. Bari ate seedeyaata ko, a ko i naata, a ko bari a maŋ naa kuma seneyandi itolu ma, meŋ be dendiŋ a ka sindiroo meŋ ke neema feŋ la, Badari la wo dinkiraa to. Wo temboo le kayitoolu meŋ ye kayitoo yitandi a la, safeeroo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke puru Toure and Brothers puru i ye lansinoo soto. Ate bari chairman meŋ be wo commission to, Surahata Janneh, a ye a futandi, a fo a ye ko, niŋ a ye kayitoo yelemandi a ye, biriŋ a ko a ye ko haa, ɲiŋ kayitoo la, a naata kayitoo koomoo yitandi a la, a be safeeriŋ jee APAM, APM, APAM aniŋ KGI. A ye i danku, a ko haa, mistake wo le, n filita le. A ko, ŋa kayitoo meŋ dii a la, a maŋ ke wo kayitoo faŋo ti. A ye wo fo commissioner Janneh ye. A ko a ye laahidoo dii ko, correct kayitoo, kayitoo meŋ mu tooɲaa ti, a be a naati la Janneh Commission ɲaateŋ, ate Abulay Caam, meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la geology department le. Hani bii, Cerno Mbaalo, a fanaŋ mu ɲaatonkoo le ti nuŋ, agri business. Talaata luŋ wo le fintita Janneh Commission ɲaateŋ na. Japaneseolu ma, ko Japan mansakundaa ye a fo ko KGI, wo le mu Kanilai Group International, maŋ kodoo bee landi, kodoolu meŋ ye a loŋ ko i ye a soto, i ye Gambia so feŋolu meŋ na, i ka mennu waafi, ka Gambia, ka kodoo bee deposit, ko meŋ dii Gambia mansakundaa la, i ye wo naata wo cika, i ye a dii KGI la ka a waafi, kodoo meŋ bee ka soto jee, ko i maŋ a bee futandi de. Ate meŋ mu nuŋ agri business la ɲaatonkoo ti, i ye a samandi ka naa Janneh Commission ɲaateŋ, meŋ be dendiŋ Japanese grant la, i ye meŋ dii Gambia mansakundaa la. A ye a yitandi ko ate la loodulaa mu meŋ ti doroŋ, ka kuwolu tembendi, businessoo kuwolu tembendi meŋ be agriculture, wolu kono ka General karandi, aniŋ ka register cooperatives, aniŋ a ɲoŋ koteŋ. A ko de, ate ye dookuwo taa nuŋ Bakary Sonko le bulu, meŋ mu ɲaatonkoo ti agric business, fo janniŋ 2014. A ko ate naata mara wo grantoolu la ka deemaaroolu meŋ dii bankoo la. A ko de, ministry le marata wo deemaari feŋolu la, jamaa baa kodoo, aduŋ fanaŋ kambeŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a soto niŋ Japaneseolu la wo bundaa, wo le mu ɲiŋ ti ka wo mara a dookuwo la. A tententa ka a yitandi ko de, itolu ka taa maanoolu meŋ Japaneseolu ye bankoo so meŋ na, itolu le ka taa a bondi pooroo to. Aniŋ a waafiroo fanaŋ, itolu le be looriŋ a la. Ka naa, ka taa deposit, kodoo meŋ sotota wo to, i ye taa a landi Central Bank, kodoolu meŋ ye a loŋ ko, Kanilai Group International, niŋ i ye wo maanoolu waafi, ko i ɲanta a kodoo samba la i ye a landi Central Bank. Bari a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ, a kambeŋo meŋ ye a siiɲaa, wo lemu permanent secretary, aniŋ KGI teema. Wo deemaari kodoo feŋolu meŋ i ka a kii bankoo ye, siimaŋolu lemu wolu ti, ka mennu ka munta maanoo, fariɲoo, aniŋ jambandoo, ka wolu le ka Gambi Japaneseolu ka bankoo maakoyi wolu to. Bari a ko permanent secretary meŋ be jee nuŋ, wo le niŋ Kanilai Group International ye kambeŋo siiɲaa, puru ka wolu waafi. A ye hakkiloolu bulandi ko waatoo la, a ko, meŋ seedeyaata a kuwo la, ate seedeyaata meŋ na, wo lemu siiɲaa naani, Japaneseolu la maanoo niŋ ɲiŋ fariɲoolu niŋ ɲiŋ feŋ koteŋolu, i be i jindi la pooroo to. A ko bari ate maŋ ke, a ko wo tumoo, ate lemu moo ti, meŋ be looriŋ wo kuwolu la, ministry kundaa niŋ Japaneseolu teema. A ye ɲiŋ fo commissioner le de, KGI wo lemu Kanilai Group International, i ye kontarakoo dii i la, ka wo marchandiseolu, ka wo feŋolu waafi. Niŋ wo lemu wo jambandoolu, fariɲoolu, aniŋ maanoolu, meŋ Japaneseolu ye bankoo so a la, bari ɲiŋ Kanilai Group International, wolu le ka a waafi. Aduŋ i ɲanta ka taa kodoo landi Central Bank. A tententa ka a yitandi ko 2009, ministry naata business laalu doolu kili, puru ɲiŋ kamma la ko i si ɲiŋ feŋolu waafi i too la. Wolu kono Sabin A. Madi, aniŋ KGI, a ko both Sabin A. Madi, wolu ye i daa bondi jee le, wolu ko hani, wolu maŋ soŋ, puru i ye i daa bula ɲiŋ waafoo to, ɲiŋ Japanese grant. Bari i naata a ko wo tumoo le, i ye a dookuwo dii KGI la. Wo ɲaa wo ɲaa, a ye ɲiŋ yitandi ko de sartoolu le landi, puru ka wo ke, mennu ye a loŋ ko, wo tumoo, i maŋ naa wolu kuwolu seneyandi beŋ dulaa. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko maanoo daa meŋ i ye a fo, ministry kundaa le ka a dii wo waatoo la, meŋ i si a kuwo futandi former president Yahya Jammeh la ofisoo to, fo wo ye soŋ a la foloo, ka a fo maanoo si waafi ɲiŋ daa la. Mister Mbalo wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ yitandi ko, a ko a maŋ naa naa kuwo nooma, KGI, wo lemu Kanilai Group International, Yahya Jammeh la wo kompinoo, fo a ka taa wo kodoolu deposit le baŋ, i ye jambandoolu, maanoolu, aniŋ fariɲoolu meŋ ye a loŋ ko Japaneseolu ye bankoo so a la, aduŋ itolu le ka a waafi, fo i ka taa kodoo landi banki le baŋ, a ko a maŋ naa wo nooma. Bari a ye ɲiŋ dankeneyaa ko de, KGI, i maŋ a bee deposit, kodoo meŋ bee ka soto waafiroo to, i maŋ a bee samba ka taa landi Central Bank. A ye ɲiŋ yitandi ko Japanese agent doo wo naata kuwo jiibee, i ka kodi jolu le landi bank to, Central Bank of the Gambia, ɲiŋ KGI. A ko bari, a ye ɲiŋ fo commission ye de, a ye ɲiŋ yitandi ko, commission londi le, puru niŋ a tara meŋ be a fiiri la fanaŋ, i be ɲabula, i be jusu ɲabula meŋ na, bari i be commission meŋ dii la i la, niŋ i ye waafiroo ke, a ko bari permanent secretary la ko commission hapoo londi. A ye ɲiŋ laa jee wo ɲaa wo ɲaa, daa de, meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ maanoo daa ti, aniŋ jambandoo niŋ fariɲoo. A ko niŋ i ye a daa londi, fo i ye a samba former president Yahya Jammeh yaa, niŋ a ko haa, ali ye a waafi ɲiŋ daa la, a ka loo wo la, a ka tu waafi wo la. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko Japanese mansakundaa waatoo le dii dookuwo dookuulaa meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Aduŋ a ko bari auditoolu maŋ a kuwo ripootoo je de. Auditoolu maŋ kuwo wo kuu safee ɲiŋ maanoo niŋ fariɲoo niŋ jambandoo la kuwo to. A tententa a fo commissionalu ye de, a ko ka kuwolu bee tobe, ka kuwolu kumbendi. Kumbendiroo naata ke le, meŋ sotota i la mangasinoolu aniŋ KGI teema. A ko bari Japanese mansakundaa ye ɲiŋ yitandi ko KGI, i maŋ kodoo bee samba, i ye maanoo niŋ fariɲoo niŋ jambandoolu meŋ dii i la. A ko i maŋ a bee kodoo futandi de, i maŋ a kodoo bee bondi de. A be seedeyaa la koteke, Mister Abdoulaye Hydara, Director General meŋ be Gambia Tourism Board, meŋ be dendiŋ lease kayitoolu la meŋ mu kenoo ti, i ye meŋ dii Operation Save the Children Foundation na, meŋ ye a loŋ ko former President Yahya Jammeh wo le ye a kuwo taama, ka wo mu deemaari kafu le ti, mbaa balafaa kafoo lemu wo ti, meŋ ka moolu deema, i ka a fo meŋ ye charitable organization. A be seedeyaa la commission ɲaatiŋ la, Mister Hydara ye ɲiŋ yitandi ko, a ka wo foundation a ye a loŋ meŋ na, wo le ministry kundaa meŋ maata tourism la. A ko de, a ye yaamaroo soto, directive, meŋ ye a loŋ ko puru i si kenoo dii, kenoo lease, aduŋ wo leetaroo, wo yaamaroo naata August karoo tili 25, 2016. Ate Haidara, a ko a naata leetaroo soto, meŋ bota ministry bulu ka a dankeneyandi ko wo kenoo meŋ ye a loŋ ko, puru GT board ye a dii. A ko de, a ko i maŋ daliila dii, daliila fo i ye muŋ ne ye a tinna i be wo kenoo cika la, i be a dii la wo ɲaama. Bari a leetaroo fele, meŋ i ye a safee August karoo tili 25, 2015, meŋ ye yaamaroo dii ko i si wo kenoo cika, i ye a dii, i ka a dii, ka a tambindi nuŋ kee kiliŋ na, i ka a fo meŋ ye Lamin Fati. A ye hakkiloolu bulandi, a ko board naata kiliroo ke, i naata board kili, meŋ ye i kili ka taa beŋo to, wo lemu Fatou Mass Jobe Njie aniŋ Fatou Lamin Faye, puru ka kenoo dii ɲiŋ Save the Children Foundation na. A ko ate Mrs Njie naata a kili, a ye a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a la dookuulaa kiliŋ, i ye a la dookuulaa kiliŋ invite puru ka taa wo beŋ dulaa to, a ye a tara a maŋ feŋ kalamuta jee. A ko wo ye a ɲininkaa wo la. Hani bii, a tententa ka a yitandi ko leetaroo meŋ, a naata leetaroo dii, meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Ministry of Tourism la, aniŋ Land Committee, mennu marata ka yaamaroo ke puru ka kenoo dii. Bari a tententa ka a yitandi ko board fanaŋ i naata i kalamutandi le ko ɲiŋ kenoo diita le. A ko a faŋ naata muru ka a yitandi executive directive, wo lemu kuwo bota i santo le la, yaamaroo bota i santo baalu to, ko ministry ɲanta kenoo dii la ɲiŋ Save the Children Foundation la le. Aduŋ a ko kenoolu meŋ bee ye a loŋ ko i ye i dii former president na, mennu ka taa mara jee la, wo lemu Kanilai Family Farms ti. A ko i ye kenoolu meŋ bee dii Yaya Jammeh la, former president, mennu ka kenoolu dookundi, wo lemu Kanilai Family Farms. Mr Haidara ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko Tourism Development Area kononto lemu. Aduŋ a ko niŋ i ye a jiibee Tourism Development Area 1, wo lemu kenoolu meŋ mansakundaa ye i landi nuŋ puru niŋ mennu be hoteloolu loo la, aniŋ touristoolu la maadulaa, niŋ i be feŋ loo la jee, i ye wolu jalandi wo le kamma. A ko niŋ i ye wo kenoolu bee sumaŋ, Tourism Development Area 1, a ko niŋ 100 mu, 34 bee, i ye a dii former president le, i ye a dii Yaya Jammeh la, former president. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi wo waatoo la de, biriŋ ate be palaasoo taa la, a ko a ye a tara le i ye wo diiroo ke. A ko aduŋ a maŋ kuma wo kuma soto ka wo kenoo dii, a maŋ kibaari wo kibaari fanaŋ dii a la, wolu diita ɲaadii, wo kenoolu diita ɲaadii le, former president Yaya Jammeh la. Bari a maŋ tara wo kenoolu taa kaŋ puru ka hotel loo jee mbaa ka tourism business kuu ke jee, a maŋ taa wo daliiloo kamma. A ye ɲiŋ laa jee faŋ, i ye wo kenoolu mennu lease a yaa, i maŋ register Ministry of Justice faŋ, i ye mennu dii nuŋ ate former president. Wo temboo le, kayitoolu meŋ be dendiŋ wo kenoolu dii ɲaa la, i ye a tampe, i ye a marike, a keta Janneh bulu, Janneh Commission bulu seedoo ti. Hani bii a be seedeyaa la commission ɲaatiliŋo la, a ye ɲiŋ fo Janneh Commission moolu ye de, a ko a te a fo noo la, wo kenoolu meŋ ye a loŋ ko, kene koteŋolu meŋ ye a loŋ ko TDA ye i dii ɲaamiŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko, a ko a nene maŋ safeeri letter soto, application meŋ ye a loŋ ko a si bo Kanilai Family Farm bulu, puru ka kenoo dii i la, ka bo naŋ, kenoo dii i la wo dinkiraa to meŋ mu Tourism Development Area ti. Mr Haidara wo ɲaa wo ɲaa, a ko bari a ɲaa maŋ faa keeɲaa meŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kenoolu cika i ka i dii ɲaamiŋ Kanilai Family Farm la. Bari a seedeyaata, a ye ɲiŋ seedeyaa ko, a ko meŋ si taata fo safeerilaalu 27, siiɲaa 27, i be safeeroo ke la puru ka kenoolu dii i la. Aduŋ a ko wolu kono 10 bee i sonta a la le i ye a dii. Mrs Ada Gaye, former permanent secretary of agriculture, a fintita koteke commission ɲaatiliŋo, meŋ mu Japanese Rice Project. Japanese olu ye maanoo meŋ dii bankoo la, sooroo to, meŋ bota Japanese government bulu, ka a dii Gambia la. A ye ɲiŋ fo commission ye de, a ko tooɲaa le mu, a ye ko i ye maanoo doolu soto le, mennu bota le Japan mansakundaa bulu, puru ka moolu maakoyi, i ka a fo meŋ ye underprivileged farmers, fo senelaalu meŋ ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, Japanese olu ye ɲiŋ maanoo dii wo le kamma, puru ka bankoo senelaalu maakoyi. Bari a ye a yitandi ko, i ye meŋ bee dii i la maanoo to, aduŋ aniŋ kontoo, i naata kontoo yele wolu la le, niŋ i ye a waafi i ɲanta a dundi la daamiŋ. A ko duŋ niŋ i ye wo maanoolu waafi, i ɲanta a kodoo landi la daamiŋ. A ko i ɲaata i deposit fo accountoolu to le. A ko waati sotota Gambia mansakundaa lafita wo kodoolu taa la ka i munafee la. A ko bari i ɲanta fo i ye ɲininkaaroo soto, fo i ye soŋ soto ka bo naŋ Japanese mansakundaa bulu, janniŋ i be wo kodoo maa la. Bari ate Mrs Gaye, a ko ate maanoolu meŋ futata ate ye meŋ receive, a ko a ye hand over, a ye i cika, a ye i dii KGI le la, wo lemu Kanilai Group International. Ko former president Yahya Jammeh ye a yaamari ɲaameŋ, a ko wo maanoolu ate ye i cika, a ye i dii KGI le la. A ko ɲiŋ fanaŋ, a ye a yitandi ko, a ko faŋ, ate nene ye ɲiŋ fo hakkilimaayaa ko, i ɲanta le i ye kenoo bee fita, a ye tiliŋ, kuwolu ye tiliŋ fansuŋ dookuu bundaalu fanaŋ ye, mennu be fansuŋ businessoo la. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko, bari ate ye ɲiŋ dinkiraa mara, a ko a ye a tara ko KGI doroŋ ne mu contractor ti, meŋ ye semboo dii meŋ na, meŋ ka ɲiŋ Japanese maanoo waafi. Wo temboo le, kibaari kayitoolu meŋ ye a loŋ ko wo le taamata Ministry of Agriculture, aniŋ meŋ be dendiŋ wo sooroo la, Japaneseolu ye bankoo so meŋ na, i ye a kayitoolu bee taa, i ye a tambi, i ye a marke, a keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Hani bii, ate seedoo tententa ka a dankendeyandi ko, ɲiŋ commission ye ko, supplyeroolu meŋ bota Japan mansakundaa bulu, janniŋ 2009, a ye wo ko, wo keta le, maanoolu naata le. Aduŋ a ko committee, a naata a tara committee ye taata wo tara ko, hani bii, kodoo doo be laariŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa, wo maanoolu mennu ye a loŋ ko foloo daata nuŋ, a ko wo taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 13. Bari aduŋ jambandoo la karoo la, wo taata fo dalasi miliyoŋ 17, meŋ mankita wolu meŋ foloo naata nuŋ. Maanoo la karoo la, a ko, ka bo maanoo la karoo la fanaŋ, a ko kodoo doo fanaŋ meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 19, dalasi miliyoŋ 2. A ko wolu fanaŋ bee mennu ye a loŋ ko, i ye wolu joo le, a tara i maŋ yaamaroo soto, i ko i ye wolu taa le, i ko i ye wo dalasi miliyoŋ 92 taa le, ka a dundi, ka jambandoo saŋ naŋ ka bo naŋ Indonesia, a ye a tara yaamari te jee. Wo ɲaa wo ɲaa, a ye commission kalamutandi de, outstanding sum, meŋ ye a loŋ, kodoo meŋ ye a loŋ ko a taata fo dalasi miliyoŋ 16, miliyoŋ 16. A ko meŋ tuta jee, a ko former president ye wo joo, bari a ko a te a kaniŋ noo la, kodoo too meŋ tuta a maŋ joo, a ko a maŋ haɲi, a ko a silata, a silata pour que President Yahya Jammeh, former president, ka a kani wo kodoo la. Wo temboo le, Mrs Bensouda ye a fo a ye, a si a fo, muŋ ne ye a tinna, muŋ ne ye a silandi? A ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko i ye ɲiŋ fo a ye ko, Yahya Jammeh, former president Yahya Jammeh, a buka sewo, niŋ meŋ ye a kaniŋ kodoo la, i ko a ye juloo meŋ be a la, i ko a ye a joo. Aduŋ wo kodoo taata fo dalasi miliyoŋ 13, meŋ ye a loŋ ko a be pendindiŋ, a ɲanta joo la le. I ye a ɲiniŋ ka a fo Japaneseolu, i nene maŋ a fo faŋ ko i be i la maakoyiroo kuntu la. A ye i daŋ ko a ko hani. Bari a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, i naata doolu fanaŋ dii le. Maanoo doolu naati le, consignmentoo doo naati le koteke, janniŋ ate be wo ofisoo bula la. Sergeant 2374 Ibrahima Bah, police officer lem, meŋ be Serious Crime Unit, Gambia Police Force. Ate fanaŋ mu moo le ti i ye meŋ bulandi wo kafoo kono, meŋ ye kisikisiroo ke mansakundaa la sotofeŋolu meŋ be Brufut Garden Estate, wo ke buŋolu meŋ bi jee. A seedeyaata wo ko wo alifaa kafoo wolu kono, National Intelligence moolu bi jee le, Drug Law Enforcement Agency, aniŋ poliisoolu. A ye a yitandi faŋ ko de, i ye dookuwo meŋ dii i la, muraadoo meŋ dii i la i la kafoo la, wo lemu ka a ɲiniŋ a keta ɲaadii le aniŋ sartoolu, aniŋ a keta ɲaadii le i ye wo buŋ ɲimmaalu meŋ be Brufut Gardens, i ye i dii noo, i ye i dii ɲaadii le. Aniŋ wo waatoo kono fanaŋ i la kisikisiroo to, a ko i naata i kalamutandi ko buŋ 12 bi jee, wo yaamaroo meŋ ye wo yaamari, wo lemu Muhammad Baji ti, pour ka i dii. A ko bari, i maŋ a fo a ye ko Baji, muŋ ne ye a tinna Baji be moolu jeyandi la wo buŋolu to. A ko i maŋ wo fo a ye. Saayiŋ i be meŋ ke la doroŋ, Bulli Mobile Shop, i la kankulaaroo, n si wo naati bari, Bulli Mobile Shop, Alhaji Jallow, Ibrahima Jallow, a la kompinoo le mu a daa. Wo le mu ka bankoo Senegal maakoyi. Senegal meŋ ye a loŋ ko fuwaaroolu lemu, feŋ wo feŋ te i bulu, i be jaakandiŋ ko ɲiŋ be maanoo i ye a dii wo le kamma. A ko bari, a naata a fo ko, ate naata bula jee a kuwo kono ɲaameŋ. A ko bari ate maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ wo lemu focal person ti de, meŋ be looriŋ kuwolu bee kunna de. A ye ɲiŋ laa jee ko, a la ministry, bayiri ministry kundaa, wo tumoo, wo le marata ɲiŋ maakoyiroo kuwo bee la, bankoo kaŋ jaŋ meŋ ka duŋ. A ye ɲiŋ fo Janneh Commission ye de, a ye a dankeneyandi ko, wo so melu ka waafi wo maanoolu niŋ a feŋolu, i ka i landi Central Bank le. A naata a yitandi fanaŋ ko, wo maanoolu fanaŋ diiɲaa, a niŋ a feŋ koteŋolu. A ko aniŋ fanaŋ kari saba wo kari saba i ka i la kibaaroolu dadaa, a kuwolu laata ɲaadii le ka a dii Japaniisoolu la. A ko de i ye beŋ soto nuŋ, meŋ ye a loŋ mansakundaa daa bulata jee le, aniŋ i ye koo committee soto, i ye meŋ londi, pour que jooroolu ɲanta laa la ɲaadii le, niŋ wo feŋolu waafita. Aduŋ a ko fanaŋ, Office of the Former President fanaŋ naata soo wo kuwo la le. Mister Sonko wo ɲaa wo ɲaa, a ye a yitandi ko de ate niŋ a la niisuuloo warata baake, ko wo bakaasoolu mbaa wo feŋolu, wo maanoolu niŋ a ɲoŋ koteŋolu, a ye ke dii KGI la, wo le mu Kanilai Group International. Meŋ a ye a fo ko, wolu ka wo waafi daa la daameŋ seleta baa baake. Aduŋ KGI ɲanta le ka wo kodoo meŋ niŋ i ye waafiroo ke wo maanoolu la mbaa niŋ wo waafiri feŋolu la. I ɲanta a kodoo bee samba la, i ye taa a landi Central Bank. Bari a ko a naata a tara jee ko, a naata a kalamuta ko, KGI, i maŋ kitali de, i buka kodoo bee futandi. A ko duŋ fanaŋ, sartoolu meŋ i ye a dii i la, i maŋ tara wo sartoolu timmandi kaŋ. A ko de, a ko ate faŋ niŋ former president buluta ɲoo bulu de, a niŋ a buka deal directly de. A ko faŋ, a ko ate minister, a niŋ wo le ka ɲoo moyi. A ko bari, a be laariŋ ɲiŋ na ko, permanent secretary tumandoo, wo le niŋ ate ɲiŋ former president Yaya Jammeh ka bo ɲoo kalama wo kuwolu to. A tententa ka a yitandi ko de, hani bii, outstanding deliveries, jambandoo la karoo la, hani bii mankoo doolu bi jee le, meŋ be Office of the Former President la karoo la. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee ko de, ate faŋo ye foɲo le a faŋ ye voluntary retired. A ye foɲo a faŋ ye, ka bo Central Mansakundaa, ka kafu Agric Project o ma. A ko ate fanaŋ naata mara grantoolu la, wo le mu deemaaroolu meŋ i ka a dii, ka a tambindi nuŋ agriculture, agric business la, ate naata mara wolu la. Ate Mister Bakar L.O. Sonko, a sonta ɲiŋ na ko, wo deemaaroolu meŋ i ye a dii bankoo la, pour Japaniisoolu ye ɲiŋ maanoolu meŋ dii, i ye a dii le pour que Senegal maakoyi, the underprivileged farmers, Senegal meŋ ye a loŋ ko i be bataariŋ baake, i ye a dii bankoo la wo le kamma de. A ko bari, i maŋ naa ke, aduŋ a sonta wo la fanaŋ ko, wo kodoolu maŋ naa ke, a maŋ naa Senegal nafaa, aniŋ koomaa maŋ naa duŋ kuwo to, Japaniisoolu ye a dii meŋ na pour que bankoo Senegal maakoyi a la. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ye wo jalayiroo laa KGI le kaŋ, wo le mu Kanilai Group International. A ko bayiri i ye sartoolu mennu landi, aniŋ daliiloolu mennu landi kambeŋ kono, i maŋ tara wolu nooma kaŋ, i maŋ tara wo, i ye banne i maŋ wolu nooma, aduŋ jamaa baa ɲiŋ deemaaroolu, a kodoo bee, a kuwo bee ka taama ɲiŋ Greater Banjul area le. A ye ɲiŋ yitandi ko a ko a be laariŋ ko Kanilai Group International, i maŋ seeyaa ɲoo soto ɲiŋ kontarakoo to, niŋ ko mu i ka a muumee cika le doroŋ, i ye a dii i la ɲiŋ marchandisoolu mbaa ɲiŋ jambandoolu aniŋ fariɲoolu, ka taa maanoolu, i ka a dii i la wo ɲaama le doroŋ, pour ka a waafi. A ko bayiri ɲiŋ KGI, Kanilai Group International, former president Yaya Jammeh le taa mu ɲiŋ kompinoo ti, wo le ye a tinna. Wo ɲaa wo ɲaa Commissioner Bai Ma Sane ye a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna, hani bii i be tenteŋ kaŋ, ka ɲiŋ maanoolu niŋ ɲiŋ feŋ koteŋolu dii KGI la, ate Japaniisoolu ye bankoo mansakundaa, a ye a dii mansakundaa la, pour i si bankoo senelaalu mennu be bataariŋ, pour i si i deemaa la, hani bari wo ɲaa wo ɲaa, ɲinnu buka kodoo bee futandi, i be mankiriŋ, muŋ ne ye a tinna hani bii i be tenteŋ kaŋ, i be ɲiŋ maanoolu niŋ feŋolu dii la KGI la, i be waafi la. Ate Bakary L.O. Sonko, a ye wo jaabi. A ko, ɲiŋ mu kuu meeriŋ baa le ti meŋ be taama kaŋ. A ko duŋ a te taa londi noo la, a te taa a buruka noo la wo temboo wo ɲaama ɲaama. Bari a ko, a ye wo kaniŋ nuŋ former president la ofisoo bulu, ka a kaniŋ a bulu, kodoo meŋ mankita, meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 92. A ko aduŋ meŋ siyaata wo ti faŋ, a ka a nene wo kanindi wo bulu le nuŋ. Kebba Drammeh, principal record officer le meŋ be former president la office to. Wo naata fayiloolu futandi, meŋ be dendiŋ Japan, Taiwan loans, Taiwan ye bankoo ko donto kodoolu meŋ na. Aduŋ i ye wo kayitoolu taa, i ye marke, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Augustus Pram, mansakundaa ye meŋ tomboŋ ka marawoo soto feŋolu bee la, meŋ ye a loŋ ko former president Yahya Jammeh le taamu. A naata finti koteke Janneh Commission ɲaatiliŋo la, aniŋ Louis Pram Junior. Janneh la seedeyaa kuwo teema, i ye hakiloo bulandi Counsel Anna Njie, ko a ye a samandi, meŋ be dendiŋ kompini 17 la, meŋ ye a loŋ ko Yahya Jammeh la kompinoolu le mu. Pram Junior, a ye i danku, a ko tooɲaa le mu, a sonta. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a ko a naata kayitoo bee, a bee safee ɲoo kaŋ, i ka a fo meŋ executive summary. Toolu bee, wo kompinoolu bee, toolu meŋ i ye a bee safee kayitoo bala, a ko a ye wo kayitoolu bee cika le, a ye safee ka a yitandi. Wo temboo le, a la safeeroo meŋ a ye wo kompinoolu meŋ bee safee, ko i be Augustus Pram la maraloo koto foloo, aniŋ kayiti koteŋolu, Janneh Commission ye i taa, i ye marke, i ye seede, keta seedoo ti Janneh Commission bulu. A ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ beŋo daliiloo mu meŋ ti, a be looriŋ meŋ kaŋ wo le mu ka a seneyandi, meŋ be dendiŋ kompinoolu, kompinoolu meŋ be i bulu to, i ye mennu karafa i ma. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko de, i be itolu la dookuwo fanaŋ, mennu mu dookuulaalu ti jee, aniŋ banki la karoo la, i ka kodoolu meŋ dundi banki, i ka wolu bee wisitee le fanaŋ. A ye ɲiŋ fo commission ye de, i ye a tara ko, hani bii, ko i mennu be dookuwo la jee, aniŋ banki la karoo la, i niŋ i bee buloo be, wolu i ka i maakoyi baake, wo kompinoolu meŋ ye a loŋ ko Yahya Jammeh la wo kompinoolu meŋ, saayiŋ i be Augustus Pram le buloo la, mansakundaa baa luwaa ye a buloo laa i kaŋ foloo, i be wolu meŋ topatoo kaŋ. A ko i ye dookuulaalu meŋ tara jee, i be i bulu kafu kaŋ i ma baake le, dookuwo kono, i maŋ i batandi kuu la. A be seedeyaa la koteke jambandoo accountoo la. A ko i ye wo yele nuŋ January karoo tili 19. Balansoo meŋ bi jee, 2009, miliyoŋ 19, wuli 50, wuli 1, 555. A ko fariɲoo la karoo la, i ye wo yele nuŋ, wo accountoo yele, fariɲoo meŋ ye a loŋ ko i ka bankoo so a la, Senegal so a la. A ko February karoo tili 28, 2012. A ko balansoo meŋ bi jee, meŋ tuta jee, dalasi miliyoŋ 3, wuli 700, wuli 20. A ko JMAKR, wo accountoo i ye wo yele nuŋ September karoo tili 1 la, 2014. A ko bari balansoo meŋ bi jee, dalasi miliyoŋ 4, wuli 100, wuli 5, 99 aniŋ butu 51. A ko kontoo meŋ i ka a fo a ye JAFK account. A ko i ye wo yele September karoo tili 1, 2014, balansoo, dalasi wuli 100, dalasi wuli 5, 690 aniŋ butu 19. Hani bii ka wo seedeyaa, principal banker ye a yitandi fanaŋ ko de, accountoolu i ka meŋ kili 2KR account. A ko i la maa foloo jee keta September, mbaa May karoo tili 16, 2012. Kodoo la meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 5, wuli 500, wuli 80. A ko 2KR 1999 account, i la maa foloo accountoo la December karoo tili 2 lemu 2002. Balansoo meŋ bi jee, meŋ tuta jee wuli 14 lemu, 725. 2KR 2000 C. Wo fanaŋ dundiroo keta jee December karoo tili 2. Balansoo wuli 600, wuli 43, 770, dalasi 2 aniŋ butu 12. 2K, wo 2007 account. Maa foloo meŋ keta wo accountoo la January karoo tili 9, 2009. Kodoo meŋ be laariŋ jee balansoo wuli 700, wuli 24, 800, dalasi 19. Japanese aid sale, wo lemu Japaneseolu ye bankoo Senelaa fuwaaroolu so maanoo niŋ jambandoo meŋ na. Fariɲoo la karoo la, a ko first transaction, wo duŋ foloo keta October karoo tili 2 le, 1999. A ko kodoo meŋ be laariŋ wo to balansoo to, wuli 700, wuli 38 lemu, 713, dalasi 2 aniŋ butu 58. A ko maakoyiroo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye aid the AKR 2010 account, meŋ dunta wo to July karoo tili 25, 2012. Balansoo meŋ be laariŋ jee saayiŋ, a ko dalasi miliyoŋ 25, 992, 711 aniŋ budu 11. A ko accountoo meŋ i ka a fo a ye RSSP account, i la duŋ foloo keta February karoo tili 1 le ti, 2000. A ko feŋ te laariŋ wo kontoo to saayiŋ. A ko RSSP account, i la duŋ landiri foloo keta October karoo tili 2, 1999. A ko hani butuutoo te laariŋ wo fanaŋ accountoo to m be bii tiloo meŋ to. A ko SD Education Project account, wo fanaŋ a ko i maŋ feŋ taamandi jee, zero balance le be wo to. A ko duŋ fanaŋ WRG account, duŋ foloo keta October karoo tili 2, 1999. A ko dalasi miliyoŋ 1 ne be laariŋ wo to. A ko KR 2004 Rice Food Aid account, maanoo meŋ ye a loŋ ko i ka bankoo fuwaaroolu so a la, Yaya Jammeh la mansakundaa jamaanoo. A ko wo duŋ foloo keta jee, i ye meŋ foloo dundi jee, a keta May karoo tili 8, 2006. A ko meŋ tuta wo kodoo to saayiŋ, i meŋ be laariŋ accountoo to, 957, 600 dalasi 9 aniŋ budu 35. A ye a yitandi faŋ ko KR 2009 account, wo fanaŋ duŋ foloo meŋ keta jee, a keta October karoo tili 23, 2011. Bari kodoo meŋ be laariŋ wo to saayiŋ, a ko balansoo, miliyoŋ 70, miliyoŋ 1, 520, 625 aniŋ budu 63. Sales of Japanese rice account. Wo lemu Japaneseolu ye bankoo so maanoo meŋ na, i ka meŋ waafi accountoo. A ko foloo meŋ dunta July karoo tili 28, 2004. Wo balansoo meŋ be laariŋ jee, a ko miliyoŋ 44, 725 aniŋ dalasi 200. A ko sales of fertilizer account, jambandoo meŋ i ye a waafi, a ko balansoo meŋ be laariŋ wo to, miliyoŋ 24, 235, 580 niŋ dalasi 2. A ko bari transaction foloolu meŋ ye a loŋ tolu laaɲaa. Kayitoolu meŋ be dendiŋ ɲiŋ bee la, i ye marke, i ye tampe, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Bala Jaasi, ate le taa Mobisil Blue Ozone Wireless and Multimedia Gateway Incorporation, MGI kompinoo ti. Ate a ko a mu telecom expert le ti. Alamisa luŋ a fintita Janneh Commission ɲaateŋ, meŋ be MGI Switch aniŋ Multimedia Gateway. I marata ɲaadii le Gamtel la International Gateway la, Gamtel la telephone bundaa fo kiliroo ke meŋ na bankoo kaŋ aniŋ bantala. A ye ɲiŋ fo commission ye de, ate mu lonnaa le ti telephone niŋ sanfiiloolu la karoo la. A ko a ye sanji 20 a be a dookuwo la. A ko bari a nene maŋ dookuwo ke mansakundaa ye jaŋ. A ko MGI niŋ Mobisil, kompinoolu le mu mennu be bankoo kaŋ. A ko bari i maŋ ke kiliŋ ti. Wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ yitandi ko Mobisil de, a ko IT kompinoo le mu, wo le mu ɲiŋ telephone kuwolu la kuwo, itelu be looriŋ wolu to. I ɲaa ka tiliŋ telecom serviceolu la, wo le mu ɲiŋ telephone kuwolu ti. A ko Mobisil kompinoo, niŋ 100 mu, 95 bee mu ate Bala Jaasi taa le ti. A ko luuloo meŋ tuta jee, a la musoo Rabiatu Fati, wo le taa mu wo 5 percentoo ti. Wo temboo le, commission ye ɲiŋ fo a ye ko, fo wo kayitoolu be a bulu baŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ kompinoo londi, aniŋ kayitoolu fanaŋ be a bulu baŋ, meŋ ye ɲiŋ kompinoo seedeyaa a la loo la bankoo kaŋ, aniŋ fo a ye business registration kayitoolu soto baŋ, aniŋ a ka dookuwo meŋ ke, kodoo meŋ a ka a soto jee, fo wolu bee kayitoolu be a bulu le baŋ, aniŋ GPPA fanaŋ ka a seedeyaa ko a la kuwolu a ka a tambindi nuŋ wo kompinoo la le, fo kayitoolu bee be a bulu le baŋ. A ko haa, a ye wo kayitoolu doolu bondi, i ye i tampe, i ye i marke, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Ate Bala Jaasi, a ko ate ye ɲiŋ yitandi ko Mobisil niŋ MGI, i denta le. Bari a ko contract fula le be i bulu. I la ko bari ka mara le, ka mara International Gateway la. A ko wo mu kiliŋ ne ti, wo contract fula le mu wo la karoo la. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko MGI Suisse, itolu ka buluma deemaaroo le dii wolu la. Meŋ ye a loŋ ko, a la Multimedia Gateway Incorporation, MGI Gambia. Wolu ka buluma deemaaroo le dii MGI Suisse company la. A ko Mobisil, a faŋ la, a la ɲiŋ company, wo le marata Gateway la, ka a mara. A ye ɲiŋ yitandi ko de, Gamtel la alifaalu, maralilaalu, wolu le ka Gateway, niŋ mennu marata Gateway la, wolu le ye wo muraadoo dii ate la company la, MGI. Aduŋ a ka a la dookuulaalu joo wo le kono, mennu be kenoo to. A ko bari a la management, wo le mu ka, itolu maŋ mara a la taamandi kuwo ɲaa la directly. Mrs Bensouda, wo ɲaa wo ɲaa, wo ye ɲiŋ fo ate ɲiŋ Bara Jaasi ye ko, a ko a ye, a lafita Yaya Jammeh commission maakoyi. Kodi wo kodi naata dunta ɲiŋ Gateway la kuwo to, i ye a kayitoo naati. Wolu kono invoiceolu meŋ ka dadaa, niŋ i ye dookuwo ke, ka i joo kodoo meŋ na, a kayitoo, i ye a submit, i ka meŋ dii nuŋ Swiss company la. N lafita i ye a kayitoo bee naati, Jammeh commission ɲaatiliŋo la. Wo ɲaa wo ɲaa, a ye ɲiŋ dankeneyandi ko, a ko i ka ate joo a la buluma dookuwolu meŋ a ka a ke. Aniŋ fanaŋ a ka meŋ dii puru ka Gateway mara. Aniŋ invoiceolu meŋ ye a loŋ ko a ka i dii puru i ɲanta a joo la meŋ na, projectolu la karoo la. Aniŋ contractolu meŋ a ye i ke, a ko wolu kayitoolu be a bulu le. Hani bii a be kacaa la, management of Gamtel Gateway. I ye Gateway, Gamtel la Gateway marata ɲaadii le? A ko ate la company fuloo bee, i daa bulata wo kuwolu to le, a la international gateway. Wo le mu talifoŋolu meŋ ka bo bantala aniŋ mennu ka taa bantala. Wo temboo le, commissioner Saine diyaamuta jee de. A ye a ɲininkaa, ate Bala Jaasi, a ko a ye muŋ ne a tinna i la kompinoo meŋ i ka a fo a ye Mobisil, MGI, a ye meŋ bee ke kiliŋ, kompini baa kiliŋ ti, a ye a ɲininkaa wo la. A ye i danku meŋ na, a ko i be i la dookuwo alihaaloo kama la, aniŋ fanaŋ i la dookuwolu laaɲaa, a ko wo le ye a tinna a maŋ ɲiŋ kompinoolu bee ke kompini kiliŋ ti, ka i bee ke jimbaŋ kiliŋ koto. Ate Bala Jaasi, meŋ ko ate mu telecom expert le ti, a ye commission kalamutandi wo waatoo la de, a ko MGI, wo le be projectolu taamandi kaŋ. A ko a jiibee ko, wolu maŋ tembe Mobisil tawo dookuwolu noo la. A ye ɲiŋ laa jee foloo to de, a ko a la dookuwo ɲaatilinta, Mobisil la dookuwo ɲaatilinta meŋ na, wo le mu ka yaamaroo ke talifoŋolu niŋ sanfiiloolu la karoo la. A ko bari a daa bulata fanaŋ niŋ i be projectolu taamandi la. A ko a di, i ye a ɲininkaa fo daliiloo doo bi jee baŋ, a ye daliiloo soto meŋ ye a loŋ ko a maŋ Mobisil daa bulandi projecto doolu to. Bayiri, a ko niŋ i ye a je a maŋ wo ke, wo ye londoo doo le ɲininkaa, a daa a je ko wolu la londoo dasata wo karoo la le, tumandoo, a ko wo le ye a tinna a ye moo doolu taa, mennu la londoo futata jee. Bituŋ baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne, Janneh Commission to, meŋ ye muta masiŋo to kunko, wo le mu Ɲanco Usman Mane ti. Alhaji Sadio Barrow be ali niŋ baara la baake, Ala maŋ kende maabee la, lookuŋ naa la, a la sibitoo la. N si tenteŋ Janneh Commission to, ali niŋ baara. Assalamu alaikum, baadimo forumo moo, nte loŋ Jai Mane. Ala maa suunayaa la kiilaa niŋ a la sahaaboolu barkoo to. Bannawta be duuriŋ ne. Ka masiiboo Gambiya bankoo soto. Ye, ate wo musundiŋo ɲiŋ muŋ be Amerika, i be a fo la muŋ ye, ate wo Aidara le. Ate wo musoo ɲiŋ, musu halakiriŋo, i be a fo la muŋ ye, ate wo Aidara le. A naata finti faŋ, ate ɲiŋ Freedom Radio to. Temboo buŋ na ate wo Gambia bee la dinkuruŋ. Muŋ ye a loŋ ko ate loŋ sadaamuta diŋo ti Gambia bee. Duŋ ate loŋ moo ti muŋ ye a loŋ ko is number one. Naafikiyaa, ka taa bula faasikiyaa la Gambia bee, baawo niŋ i ye a jiibee duniyaa tonko naanoolu bee sooɲoo kaŋ, i la naafiki keebaa niŋ i la faasiki keebaa, wo loŋ Ibilisi ti. Bari niŋ Ibilisi fanaŋ bota jee, bankoo fanaŋ naafiki keebaa ka tara jee aniŋ faasiki keebaa. Gambia la faasikoo, muŋ mu Gambia bee la faasikoo ti aniŋ naafikoo, i ka a fo le ate wo Panderi. Ate wo Panderi mba ate le naata ate ɲiŋ Aidara le, a naata kumandi radio to, a naata kacaa soto faŋ, a kacaa muŋ ye a loŋ ko a buccoo faŋo meeta faŋ, ate ɲiŋ Amerika bankoo kaŋ. Butuŋ faŋ, Ate ɲiŋ musundiŋ halakiroo, i be a fo la muŋ ye ate ɲiŋ Haidara Rali. A naata a ɲitandi faŋ, a ko ate be foɲo la diyaamoo la le. A ko baawo, a ko UDP diŋolu, a ko wolu le ka ate threat. Baawo, a ko ate bi taa a faŋ report la police bundaa la America. A ko UDP diŋolu ko niŋ i ye ate soto, i ko i be ate faa la le. Ite lafita le ko n na president, i be a fo la muŋ ye His Excellency the President, Doctor Alhaji Adama Mahamudu Barrow. Ite lafita le neŋ wo neŋ moo kana i neŋ. Fo ite jononta saŋ saŋ to. Butuŋ faŋ, n na wo naafiki keebaa, i be a fo la muŋ ye ate Panderi Mbai. A naata diyaamu musundiŋ ɲiŋ fo a ye faŋ, kaccaa to ka a ɲitandi a la, haa, i kana i foɲo diyaamoo la, haa, i kana i la political career tiɲaa, haa, i kana i foɲo diyaamoo la. Niŋ i ko i be i foɲo la diyaamoo la, i be loo dulaa baa le tiɲaa la ntelu la maafaŋo la, ntelu la karoo la. Because baawo, niŋ mansakundaa maŋ taa kuŋ ke, moolu ɲanta a fo la. Bari saayiŋ niŋ ite ye i dee, wo mu tiɲaari baa le ti. Ali Panderi la kumoo moyi, dinkuruŋ. Masiiboo ye Gambia bankoo soto. Ka bula n na keebaa la kee ne waraŋ His Excellency the President. Ka a neŋ, wo le mu political career ti. Wo le mu fankoo ti, banku diyaa kendoo ti. Masiiboo ye Gambia bankoo soto. N ko a ye masiiboo ye Gambia bankoo soto. Baawo ate musundiŋo ɲiŋ, niŋ a ye dulaa le suma muŋ ye a loŋ ko, baawo n bee ye a kalamuta le. Ate ɲiŋ Amerika bankoo kaŋ. Because musundiŋo meeta, a fiyata sanjoo hirika jamaa ti. A be Amerika bankoo kaŋ, hani kayitoo a maŋ a soto. Because lafita a ye political strategy, a ye wo le taa puru niŋ a futata Amerika bankoo kaŋ, puru niŋ a futata police bundaa la. Niŋ a ye a fo le doroŋ, wolu si podi karakat, ka kayitoo sika ka a dii a la, i si a fo ko haa, moolu le be a nooma, i lafita a faa la. Bari UDP diŋ jumaa le ko i ye ko a ka a bee faa le, UDP diŋ jumaa le ye wo fo i ye? Niŋ a tara naafikiyaa maŋ tara jee. Fo ite Amerika kayitoo soto moolu ti. I ye feŋ kato, i ye moolu la keebaa neŋ, moolu ye respond. I ko ite ka taa police bundaa la, puru niŋ i ye wo report, i si politikoo dii i la. I si kayitoo dii i la. A be koyi le ma le, i ye halakiriŋ. A be koyi, niŋ ite ye a mara wo le ka kayitoo sii moo ma, a be koyi le ma le. Ite be daamiŋ Amerika. I be faa la jee le, niŋ i faata tubaaboo le maccoo taa i ye i mala, i ye sii butoo fayi baa kono. A be koyi le ma le. I ye halakiriŋ. Ite si bula moolu la keebaa, ite dindiŋ merentoo muŋ maŋ bo ɲintiŋ koto. Ka bula moolu la alifaa baa la ka a neŋ, bankoo president. Ka bula a la ka a neŋ. Fo ite jononta saŋ saŋ to. Ala maa sono, Ala kiilaa niŋ Ala saabe. I niŋ i la wo naafikoolu muŋ ye a loŋ ko ka i sembentuyaa. Ka bula moolu la bankoo alifaa la ka i neŋ. Moo niŋ moo te compromise la wo la. Bari butuŋ nte ye a fo le. Ate ɲiŋ president. Niŋ i ye a je toujours nte Njaay Mane n ka a fo n ko, niŋ i ye a je nte buka lafi ka musoo la area maa, because muŋ noŋ, Ala faŋo ne ye musoo buuɲaa. Bari ali ye a fo, niŋ a ye buuɲaa dii i la, i maŋ i faŋ buuɲaa. A be ke la i bulu kuu le ti, muŋ ye a loŋ ko a be ke la i bulu masiiboo le ti de. Duŋ, nte Njaay Mane ye n buloo liki liki i ye le, ite Haidara Rali, i niŋ i deɲoolu muŋ ka i puuse ate ɲiŋ president kaŋ. Kuma kiliŋ be wo le fo la i ye. M maŋ a loŋ fo i be soŋ na n na wo kumoo la, fo i te soŋ na n na wo kumoo la baŋ, m maŋ a loŋ. Niŋ nte ye a moyi koteŋ ite ye president, ite bulata president yaa neŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ a ye a tara diŋ ne be i bulu, i la wo wuluudiŋ, i be ɲamba la i to le, i be ɲamba la i to le faŋ. Niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa. Niŋ a ye a tara kewo le fanaŋ be i bulu, because baawo ɲaamoo kee te i bulu, bari niŋ a ye a tara kewo le be i bulu, billahi, wallahi, tallahi, i wuluu kewo, a be i bula la, because a be ɲamba la i to le, because mina kalaamoolu muŋ sika la ka a laa i kuŋ teemoo kaŋ. A te i wati la wo, a te ite faŋ wati la faŋ. I bi taa laakira faŋ. A te i wati la faŋ. Wo le ye a tinna, n ka mee musoo dendari a la baake. N ka mee musoo dendari a la. Niŋ i ye naanewo salaŋ. Niŋ i ye naanewo salaŋ, niŋ i ye Ala la naanewo salaŋ, a be ke la i bulu kuu le ti, muŋ ye a loŋ ko a be ke la i bulu masiiboo le ti de. Because baawo, Ala faŋo ne ye a fo ko, a ko a ye musoo ke moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ye a buuɲaandi. Duŋ musoolu naata loo dulaa baa le fanaŋ taa ɲiŋ duniyaa sankuloo kono, sako toujours ate Islamic, Islaamoo. Wala sako toujours ate Muhammadi baa diinoo kono. Wo le ye a tinna nte Njaay Mane m buka lafi ka musoo attaquer. Bari, sartoo le bi jee de. Musoo muŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ buuɲaa, i maŋ Ala buuɲaa. Niŋ i be maa la ɲoo la de, from ground to the planet Mars. Duŋ niŋ i maata ɲoo la, ite Haidara Rali. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema, hani futuu kewo be ɲaŋ bala to. Duŋ niŋ kee te i bulu, kee te futuu la koteŋ jee de, duniyaa banta, because duniyaa kewolu bee le be ɲaŋ bala to. Niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa. Ite sol, ite dindiŋ merentoo kaloo, i maŋ i bulu baa niŋ i mara bondi ɲoo to, kaloo moolu la president ka bula wo la. Fo ite jononta sawno santo. Duŋ meeta m bulu konondiŋo likki likki lele. Because sibaawo, niŋ i maŋ i faŋ buuɲaa, niŋ i maŋ Ala buuɲaa, moo te i buuɲaa la. Ala ye a fo le, a ko niŋ i maŋ ate buuɲaa, moo te i buuɲaa la. Ɲiŋ duniyaa senkuloo, baawo ate loŋ kuwo bee ti. Ate Allahu Taala, kuu te ate santo, ate le be kuwo bee santo ɲiŋ duniyaa senkuloo kono. Wo to niŋ ite keta moo ti, i maŋ Allahu Taala buuɲaa, wo to ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be mali la kabiriŋ duniyaa fo laakira. Nte ka wo fo ali ye le toujours. Bari n si a yitandi i la ko, i niŋ i deeɲoolu munnu be puusi kaŋ, a fo i ye ko president maŋ ke i maamoo ti de. I si wo yitandi i deeɲoolu la de. Because baawo, atelu bee be muŋ kuwo to, ntelu bee ye a loŋ, because ali bee mu tribalistoo le ti. Wo le ye a tinna ali kaloo ka president neŋ. Bari a ye daa ɲina de, niŋ a fulanjanta, a be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la masiiba baa le ti. Nte niŋ ite teema duŋ maŋ lafi wo la. M buka lafi ka musoo dooyaa. Bari niŋ i maŋ Ala buuɲaa, haa, moolu be i dooyaa la, a te baayi la. Because ite ye a expect le ko i ɲanta diŋo soto la le. Duŋ i ye a expect le, i ɲanta family kendoo soto la. Saayiŋ ite musutoo. Je, wo ye kewo le waati domandiŋ, bari ite musutoo kaloo ka president neŋ. Est-ce que wo be ite waati la baŋ? Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, naafikiyaa maŋ tara jee. Bari i la wo deeɲoolu muŋ ka i puusi pandeera niŋ a deeɲoolu. A fo i ye ko, president maŋ ke ite maamoo ti, a niŋ a fulanjaŋ musoo le ti. Musoo ka a faŋ sutura, Ala ye sutura, baawo Ala ye wo le fo. A ko musoo mu sutura feŋo ti, musoo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, hani baadee koto, musoo, niŋ a landiɲaa niŋ kewo landiɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Because wo bee mu suturoo le ti. Wo le ye a tinna Ala ye ali la kuwolu sutura. Bari niŋ muŋ maŋ a faŋ sutura, i maŋ Ala sutura, Ala ka a bee malundi la le. Musoo, Ala ko niŋ i maŋ ate buuɲaa, a ka a bee malundi la le, duŋ a ka ate buuɲaa la le. Wo le ye a tinna ite Haidara Lee, n ka mee diyaamundi la. Bari a ye daa ɲina, niŋ wo teŋ, billahi, wallahi, tallahi. Nte Njai Manneh be ɲiŋ kuliyaa bomo, m be a fayi la i kaŋ ne, duŋ ɲina fayi ka a be ke la masiiboo le ti de, duŋ m maŋ lafi wo la. Wo to, president, i si a kata baake n na alifaalu si ko, toujours ate party leader the secretary general. I ye wo la area bula fereŋ, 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 ka taa president. I ye ate la area, i ye moo fuloo la area bula fereŋ, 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 fereŋ. Niŋ wo te a be ke la i bulu masiiboo ti, masiiboo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a dandulaa loŋ. Wo to Ala baraka baake, ate m baadiŋ moo fooru moo, nte loŋ Njai Manneh. Voilà, Rambo mu a be guide le mu a ti, Bingreso la guide le mu faŋ. Rambo mu Bingreso la guide le ti Sunwing. Niŋ siisinoo banta la ka naa, comme ntolu bee be ɲaameŋ doroŋ. Niŋ siisinoo sorota ŋa naa Sweden, niŋ siisinoo banta ŋa seyi naŋ. A maŋ tara Amerika de. Rambo be Bingreso la, Bingreso la guide le mu a ti. A be Bingreso la guide le mu a ti, Sunwing Hotel. Haa. A maŋ tara Amerika de. Sweden a ka taa wo le to. A ka Sweden, a ka Svenska le, a ka wo le faŋo prata. Nka a ka Svenska le faŋo prata. Wo le ye a tinna a be dookuwo la Bingreso ye nuŋ. Bingreso le ye a taa nuŋ as a local guide. Bari niŋ siisinoo banta, i ye a loŋ, hoteloo leŋ, kontaakoo leŋ, bee ka meŋ ke leŋ. Niŋ i ye mutaroo ke doroŋ, niŋ siisinoo banta, i ye naa i la off siisinoo caayaa. Niŋ off siisinoo banta, ali ye seyi, niŋ siisinoo dunta, ali ye ɲiniroo ke koteke. Janniŋ siisinoo be baŋ na, i ye mutaroo ke. Niŋ i ye mutaroo ke, i ye naa siisinoo ke jaŋ. A maarii Angleterre le mu, Sweden le mu. Rambo ate ka Svenska le prata, wo le ye a tinna. Haa. Baa le tooɲaa la, a maŋ tara Sweden faŋo de, a maŋ sabati jee de. Bingreso la local guide le mu Rambo ti. Si comme a ka Svenska le prata. So comme a niŋ hotel dookuulaalu bee kiliŋ doroŋ. Comme niŋ i ye mutaroo ke siisinoo doroŋ, off siisinoo, i ye naa i la fonkoo, i ye naa i la off siisinoo ke a maarii yaa. Niŋ siisinoo bi naa sii la i ye muru naŋ. Rambo ka wo le ke, a maŋ naŋ stay Sweden faŋ de. Comme niŋ a ye mutaroo ke siisinoo kono, off siisinoo, a ye taa a la off siisinoo ke a jee. Ate be Bingreso la, Bingreso la guide le mu a ti. A ka Svenska le prata. Jibril Fadiya, a fo Rambo ye taa wo kuluŋolu bondi. Rambo, a fo Rambo ye ko, Yaya Jammeh wo kuluŋolu meŋ dii a la, commissioner lafita a loŋ na, a ye jelu le dookuu. A ko wolu be exercise bookolu bala, a ye taa wo le foloo kamma. Janniŋ a be loo la, m be wo yaa la. Jibril Fadiya, o Jibril Fadiya. M be sawuŋ na yeloo fii bala la, a waa jee doroŋ. Assalamu alaikum. M baadiŋ UDP Youth Action Group, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. M be a fo la ali bee ko good evening. Say hi to everyone. M be n na party leader kontoŋ na, my father, my lovely father, Papa Ousainou Darboe, m be a fo la i ye ko i wulaara. M be ǹ family bee kontoŋ na, aniŋ party militantoo bee, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum. All right, niŋ wo bota jee, m be duwaa la UDP partiyo ye fo Ala senso meeyooyaa siiraŋolu meŋ bee ŋa candidateolu londi Dawda Ala senso wiinoo la jee. Yoo, niŋ wo bota jee UDP diŋolu, n dalita a la ɲaameŋ ka suuru juloo bala. Ntolu ŋa wo le loŋ biriŋ kunuŋ. Hani bii wo le be ntolu buloo kono. UDP hani sula wulaŋo ye wo le cika ye a dii ntolu la sula kumpaŋo naa ka taa le. N na diyaamoo kana moo taa, bari silaŋ niŋ kuu tuta jee, niŋ feŋ maŋ tu jee fo baadiŋ buŋ. Ntolu ka duŋ wo le to naŋ ŋa n na kuwolu topatoo, woto ŋa finti naŋ ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. UDP kaŋ kiliŋ doroŋ ne bi jee. So wo le ye a tinna niŋ meŋ ka a fo UDP be fara la le, i ka i faŋ ne niinii. Party le ti jaŋ meŋ bataata. I ka n na kumoo je le. So UDP le bataata jaŋ. Haa, so woto niŋ kayiroo naata, wolu be ɲiŋ kayiroo muta la i buloo kono le, i te fara la fula ti. Bari niŋ meŋ fanaŋ naata i dendeŋ niŋ ntolu la, i ko pour ka ntolu le taa ka mix, ka UDP jahase, n te soŋ na a la bii. Aniŋ meŋ maŋ ke UDP ti, i ye naa i ka i faŋ ke ko UDP le mu ti, ka palaasoo ɲiniŋ ntolu tooyaa la, n te soŋ na a la. Bari n te moo fanaŋ bayi la de, parce que bii a be daameŋ, ntolu kaboolu be yeleriŋ ne, n ka ali kumandi le, moo wo moo be daa wo daa, ali naa, ali ye kafu n na. Kilimbaayaa kiliŋo meŋ be n bulu, niŋ ali naata n kaŋ, ali niŋ ŋa taa ŋa ɲoo fee. Haa, ntolu one heart, wo doroŋ ne be ntolu ye, fatanfasi buka tara ntolu to. UDP le be safariŋ sondomoolu kono. So bari niŋ meŋ naata kafu n na fanaŋ, i sondomoo kono, i maŋ UDP ki jee, woto i niŋ UDP diŋolu te ke la kiliŋ ti de. So niŋ i ka naa naŋ, i niŋ sondomoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa naŋ, i ye a kanoo, i ko i ye kanoo le ke, i falinta le, woto UDP ye tara safariŋ fisoo kono, woto i niŋ m bi taa la ɲoo fee le. UDP, Alamaa n so la ɲaato taa la, kambeŋo meŋ be n teema, Alamaa a sabati la n dammaalu teema. Fo fawo n dalita meŋ na. So KMC siiraŋo, Talib Ahmed Bensouda, Ala ye wo le fintindi KMC pour ka loo meeyoo ɲinoo la, UDP partiyo tooyaa la, Ala Mansa Talla ye Talib Ahmed Bensouda so ɲiŋ siiraŋo la. M baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, m be ali daani na dindiŋ mansoo fele. Haa, Talib Ahmed Bensouda, dindiŋ ne meŋ ye a loŋ ko, a fintita naŋ tayimoo meŋ na, a ko a ye Gambiya le je, a ko a ye Gambiya le je, a ye Gambiya le je, a lafita ka Gambiya le dookuu, ka Gambiya falindi, ka Gambiya falindi, ko Yaya Jammeh ye noolu meŋ tu jaŋ, Talib be a bee fita la, inchallahu, niŋ Ala sonta. Yoo, m baadiŋ UDP-nkoolu, ntolu lemu kiliŋ ti, ntolu lemu baa kiliŋ, faa kiliŋ ti. Ok, a fele primary banta, so, ŋa muru n na baadiŋ buŋ, n dalita a la ɲaameŋ. Mennu fanaŋ foota, a maŋ daŋ, place maŋ daŋ kiliŋ na. Inchallahu, Alamaa ali bee kiliŋ kiliŋ so la ɲaato taa la. Ali la hamenkoo mu meŋ ti, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Ali silankoo mu kuu wo kuu ti, Alamaa Ala ye ali tanka wo la. Kambeŋo Ala ye wo sabatindi ali dammaalu teema. Ala wo maarii UDP partiyo meŋ ye ali kafundi, wo kambeŋo Alamaa wo sabati la ali teema. Partiyo kanoo, partiyo yeruwaa, partiyo firiŋo, partiyo la ɲaato taa. Alamaa ali bee londi la wo.